alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Sabah al khair mor báiyain. Malaysia añí gotá hailla online maze no accílam báiyain, añí ekká busy mikká accílam. Eçé bout báiyain de hóbor hábor tulí dehá zar. Añí hóbor zendilla icára di, Naranjara midiyar hóbor. Yián bái giyé nizottú lekí diyé de Abu Majid, yián ekkána buzái do na, eçé ki lekí de hon zane, yián hoi sual goijjé ba. Te añí gotá hailla online maze no accílam hísabe de asé buzái di no fari mor báiyain. Te añí yián de asé, eçé lekí de yián onorare buzái dibolla buli Allar modot loi házir óiyi de mor báiyain. Foila cúrur maze añárattú buzá foredde, yián óilde Naranjara midiya. Naranjara midiya hoó de íba Mogor boma goré de midiya ri báiyain, buijjó né? Te Naranjara midiyattú lekí de, hoó de Meyu Thaundang hoó de, fura Meyu Thaundang, zibá Meyur far asé. Íbare hoó de Mog bagi ókkole, mani, Lungcúi ókkol barai diyé, decítta ókkol hoó de aite zaite aram ói giyé goi. En hoiyóre headline or maze lekí ba, tarík óilde February 4 tarík, 2025. Naranjara midiyar hóbor eriya. Nizottú lekí de Mount Harir maze hoó de Meyu Thaundang zennú asé, mani Meyur far. Ibá fura Meyur farore hoó de Mog bagi, partir torfóttu hoó de nemi cíling goijjé, gate ókkol barai diyé, check post ókkol barai diyé, mani ítara de asé, partir torfóttu, mani elaka saf gorí felaiyé, Meyu Thaundang ore saf gorí felaiyé, gate ókkol barai diyé, ítara Lungcúi ókkol barai diyé, tálla buli, decítta ókkol hoó de aite zaite aram ói giyé goi, en hoiyóre hóborottú hoiyé, en hoi lekí de. Yián nizottú lekí de aró hoó de hondilla, ARSA uore elzam diyóre hoó de, ARSA party hoó de íba hoó de, rastar maze manúic aá za gorédde, ítarare hoó de mikká ekkána mare, ítarare hoó de mani, zulum goré, hétolla buli hoó de, decítta ókkolore hoó de ítara target rakíyore hoó de ítara de asé mara dóra goré, hoó de hétolla buli, manúic ókkol de asé mara há, en hoó de. Mani ARSA dore ítara solafira gorí no fare, hétolla buli Mog bagiye Lungcúiye barai diyé de hoitó zar de. Te yar bade hoó de, étolla hoó de zin manúic zin hoó de mara dóra goré de étolla buli hoó de Mog bagir torfóttu Meyu Thaundang ore hoó de nemi cíling goijjé, yar bade hoó de rasta gát zin ókkol asé, iín Lungcúi ókkol barai diyé. En hoiyóre Rasidongottú uggwá Rasidongor desa kang, U Mong So Wing hoó de íbaye, U Mong So Wing hoó de íbaye midiyare hoiyé, Naranjara midiyare hoó de. Hotá buijjó né? Te ibá midiya óilde Mog bagir midiya. Buijjó né? Te Mog bagiye, iya ki cúru goijjé só. ARSA ye bóle, mani pablik ókkolor uore hámla goré, ítarare de asé solafira goittó no de, hákikotor maze eçé pablik nai, bekkún Mog bagi ókkol. Buijjó né? Yián no hoó de ba, yián loi rakí, u pablikor uore félai de. Zen ARSA hosúr bana duniyar modde, buijjó né? Tóile ítara yiánore de asé Lungcúiye barai diyé, yiánore nemi cíling gorí felaiyé, Meyu Thaundang ore, pablik ókkol aá za goitté ehón de asé aram ói giyé goi, en hoiyóre hoó de ba. Hotá buijjó né? Te hákikot zulum goitté ítara goré, eçé Mog bagi bade Mog pablik hoçé asé. Maiyafuain to tomar átiyar dóijje Mog bagi ókkolor. Eçé pablik Mog honnú asé de, kena hoó zai? Hín duniya bekuf e buijjé de né. Almuhim, iín hítara Mog bagi ókkolor sóbai dehá de ba, ítara zulum goitté ítara gorér. Rohingya ókkolore farattú uçí zogói, en hoiyóre hókum goré, no zaile zara bái ítara guli maijjum, yara hoitó hoitó buinno. Buijjó né? Engori Rohingya ókkolore farattú duñrai di félai, Rohingya ókkolor doulot zin accíl, sasa mana, iín ore lutfat gorí fara furai di féler. Iín hókkan no hoi, iya tara ki hoór, pablik ókkol hoó de aá za gorí no fare, ARSA ye hoó de mara dóra goré, híinore hoó de añára to nemi cíling gorí félai, wagaira, wagaira, wagaira hoó de diya. Te iín de tarar midiya hísabe tara bohoma goré de, tara añí yar age hoiyí. Mog bagi ókkole ei zalemana hórkot iín cúru goríbar agottú zendilla zendilla paáñçor maze zara zara hangara foré, endilla endilla paáñç ókkole tara banaiyé. Buzón né? Midiya ókkole dhákottú tiyag gorí diyé ki misá háñsa hóbor hoiyóre duniyare suk bandíbolla. Ar dhákottú óre zulum goríbolla buli paáñç ókkol banaiyé tara. Ar dhákottú Mog bagi ókkol morot de ín de asé, pablikor nozoror maze no aái félai, ínore fotafot loi félaibolla paáñç ókkol banaiyé. Ín paáñç paáñç ókkole tara ziyán zetunor maze zorurot foré. Buijjó né? Tara, mane aibore cúfaibolla, ín tara endilla paáñç ókkol agottú banai raikké bazi ókkol, buijjó né? Te añára Rohingya de asé aijjó bekuf. Ín buzíle Rohingya aijjó bekuf. Te Mog bagi ókkol óilde anikka Mog ókkol, ín óilde anikka Mog. Ínottú hoitó keñcor gura gura buddí, buijjó né mor báiyain? Ítara keén goillé, ítara hosúr gorí ítara uore elzam no óibo de, fit no óibo de, Rohingyar uore fit gorí dil, paáñç ókkol ítarattú banaiyé agottú, buijjó né mor báiyain? Te ínore fura Rohingya koumottú buzí fela foribo mor báiyain. Buijjó né? Ínor hélaf zeddúr maze lekáleki ókkol goró, ínottú leká foribo, Facebookot, Twitterot, óre óre, Instagramot, bekkúla lekaleki gorá foribo, buijjó né? Yárbaade ekkán hotá fura Rohingya koumoré hoitám mone hoóde mor báiyain. Aijja de azi 6-7 bosór fán Rohingya refugee kemfor maze dehór Rohingya ókkolore hondilla gorí mozlum hodúnore zulum goré. Moidanor hotá añí ítar no hoiyum. Moidanor mutallek zará ham gorér, ítara añárattún aró bout bála behétor zane, ítara torikale gorí zaibo Allar modot loi. Hás gorí Rohingyar refugee kemfor mutallek, ó Rohingya refugee maa boin baf báiyain ókkol, onorale muhatab. Añára Bangladecór hókumot zinnúa yar age guzori giyói, zalem hókumot, Allar gozob foijjé, íbattú dháke foijjé. Íba dháki baade ar uggúa yayi damada hoiyóre, yayi hókumot hoiyóre, einsom asuya hoiyóre ziba uçí aiccé. Dhaktor Yunus sáb, Allah íbare hefazot gorouk, lamba hayat douk. Rohingyar mamalare goríbolla buli Allah íbare toufik ata gorí douk, duniyar uddú hátot loi. Íbar especial onora fúinno, boyan onora fúinno. Ar foila cúrur hádof óibo de yián, madai óibo de yián de asé, Rohingyar masala yiánore hál goró. Íba foila cúrur nizor zubane hoiyé de hotá, onora fúinno. Te fura Rohingya koumore hoitám mone hoóde bazi ókkol, íba Rohingyalla buli fursot. Íba zará Rohingya hók halalir sáte ham gorór, Arkanor zobinolla, nizor Rohingya koumor azadilla, onoralla buli yián ekkán fursot. Keén fursot de buzáile buzíba. Bangladecór maze zalem hókumot íba dháki giyói, yá zon hókumot aiccé, íba Rohingya ókkololla beci behétor. Allah ye de asé, Rohingya ókkololla hás gorí Allah ye bodoli diyé, añí hoiyum. Rohingya ókkolor masala yián hál goríbolla buli Allah ye de asé, añáráre mouka diyé de Rohingyare hoiyum añí. Tóile Allah ye diyé de mouka íbare añára kodor goijjum, íbare de asé añára nakodori no goijjum. Tóile einsom asuya yayi damada Dhaktor Yunus sáb zetodin fán íba kémotar maze asé, hókumot no óileyo ók de no. Yayi damada íba zeto bosór asé, 1 bosór ók, 2 bosór ók, 3 bosór ók, ar moto bút no óite, ar moto bút óiyore Bangladecór maze ar uggúa hókumot boibar agottú zetodin fán Dhaktor Yunus sáb asé, éçe bútore, e fursot íbar bútore Rohingyar mamala, hás gorí kemfor mamala yián hál gorí fela foribó Rohingyattú, Allar modot loi. Abbar hoiba inde buzó fán. Bangladecór yayi damada Dhaktor Yunus sáb íba zeto bosór asé, 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, zeto bosór óibo, e fursot íbar maze Rohingya refugee kemfor maze ziín dhahait ókkole mozlum ókkolore zulum gorér, íba zenno óibo, ze óibo, ze óibo, Bangladecór Rohingya refugee mozlum ókkolore ziíne zulum gorér, iínore ruki fela foribó fursot íbar bútore. Yián Rohingyattú beci beci kéyal gora foribó. Moidanor masala yián moidani ókkole zane, baáttu zarattú modot gora fore híin, hon torikale gora fore híin onora zano, añí party bar no zai. Hás gorí Rohingya refugee ókkolor masala ziín refugee or uore zai zulum ór, iínore fursot íbar bútore hámaká zendilla torikale faro, onorattú ruki fela foribó. Rohingya refugee r maze honó hátiyar dóijje de tonzim, honó dhahait party tháki no fare. Dehór onora Bangladecór yayi damada Dhaktor Yunus sábor speech onora fúinno, Rohingyar masalare añárattú mani foila cúrur añár hádof óibo de yián, Rohingyar masalare hál gorí don. Fura duniyar uddú íbaye zanai raikké yián. Etolla hoóidde, Rohingyalla buli hás gorí íbaye añárare, mane Allar modot loi, incállah, biiznillah, Allar torfóttu añárar uore rahám koram óiye yián buzó Rohingyar uore. Fursot íbar maze Bangladecór Rohingya refugee kemfor maze ziín zai zulum ór, iínore Rohingyattú ruki fela foribó, Allar modot loi bazi ókkol. Yián kéyal rakiba, Allah yián maze kamiyab gorouk. Mozlumore ziíne zulum gorér, iínore Allah hálak gorí felok, íba zenno óibo goi. Zendilla torikar faro, hókumot yá asé de, yá damada íbar hátot loi, ziíne cíyanore ruki fela foribó, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Channel íbar subscribe goijjó, ar onorattú e video zodi bála lage de óile like ar share zorur goriba. Ar mazid onorattú hono sual táke de óile comments wagera gori fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onora ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.